Wyzwolenie Chorzowa. No to już dzisiaj można blank z większej faski, bo to przeca za parę dni fajrować będziemy sam na Śląsku. No, można i no nie w torze, bo do teroski nie jest już we modzie. Wyzwolenie. Szłoby sam o tym rozprawiać i rządzić bez pora godzin, ale nie plac i czas sam teroski na to. Jojno porozprawiam sam deczko o Chorzowie, bo to moje miasto, ale pewnikiem i sam w Bytomiu, Zabrzu, Świętochlowicach, Piekarach czy kaj tam jeszcze, też są jeszcze pewnikiem ludzie, którzy o tym swoim rodnym mieście nie przepominają, radują się wszystkim, co jest kuplowane ze jej miastem. Prawda? No toż tak, kiedy ja jeszcze był bajtlem, szpikolem, za tym młodziokiem cięgiem się u nas fajrowała 27 stycznia rocznica wyzwolenia Chorzowa. Ale już bez 25 lat godo siejno, co to był ino szluz okupacji niemiecki, a nie jakieś ci tam wyzwolenie. Bali nas tamtejszy historyker profesor Jan Drabina we swojej książce Historia Chorzowa od 1868 do 1945 roku napisał, co nie uzdał napisać, i że wyzwolenie miasta, bo dziś wiemy, że to był kres niemieckiej niewoli, ale i początek nowego zniewolenia. Można to i prawda. Niech się o to tropi IPN miast sznupania po tych esbeckich taśkach i aktendeklach. Niby da się sam o to wadził, ale jak bocza ze gawędzenia mojej starki Klary, mamulki, tatulka Jorga i ku temu ludzi, ze którymi o 20 lat nie skorzy baką we werku, to ten dzień naisto był dla nich festynie ważny i wercity. To wszystko działo się 27 stycznia, latoś później ginał 70 lat od tego czasu, kiedy wyzwolili nasz Chorzów do kupy ze Kadowicoma, Bytoniem, Mikołowym, Siemianowicoma. Oswobodzili też i ten najsrokszy koncentracjonslager Auschwitz-Birkenau. Dla mnie to ci jest naisto festynie ważne, tam mój tatulek był siedział aż 2,5 roka. A to już jest blankingsza geschichta i nie o tym chciałbym teraz berać. Ale było te wyzwolenie na to, co się dzisiaj godo na łączość to było prawdą. Naisto wyzwolenie. Po tylu latach nąkaniu i gańby ujrzyć polskofana na tym naszym królchuckim magistracie, albo glinganie dzwona Zygmunta na Wawelu, było dyci przeżyciem niezapomnianym. Mocka już też roztołajte mądroki napisali o tej styczniowej ofensywie, szturmie ruskich wojoków do kupy ze polskimi ze pierwszego frontu ukraińskiego marszala Iwana Koniewa, którzy nie dali szansy armii niemieckiej ze grupy armii MITE i jej 48. korpusowi pancernemu. Ale czasem doperzeć i nasze śląskie arbajtery mieli też przez coś srogie zasługi, kiedy nie dozwolili na zbulenie tych naszych werków i grubów. Tak było i we Hucie Kościuszko, we jej sztalwerku i walzwerkach, na grubach Chorzów i Barbara, po części we Konstalu, bo przesa Niemcy rychtowali się i do zbulenia werków, i do rojmungu, ewakuacji miejscowej ludności w ramach akcji Rajmung-Plan, które to plany zakładali akuratne zaaltowanie i popsowanie wszystkich werków w naszym mieście. I wtedy, bez mała z dnia na dzień rozewrzyli wszystko. Uniwersytety, tydzień skorzy, całki Kraków był oswobodzony, polskie szkoły. Ukazała się możliwość kształcenia dziecek i młodziaków. Przyszła i zmiana graniców. Coś, czego jeszcze żadne pokolenie Polaków nie doświadczyło do teroska. Przecaś to w ten czas napoczło się najsroksze od upadku Cesarstwa Rzymskiego wandrowanie ludów. Na pokolenie mojego ojca i paralelnie skorzy na moje pokolenie ślecieli te lata stalinizmu, represje, a i lata odbudowy kraju.
W ten czas też była jeszcze drugosrogo repatriacja i hnetki 500 000 ludzi wróciło się sam do chudobnego, styronego, zdziadowanego kraju. Jakie szczysne byli ludzie ze pokolenia mojego tatulka. Przez w ten czas nie było familii, która nie miałaby kogoś i krewnego pociotka albo innego familianta, który by nie wracał ze wschodu, lebo ze zachodu. Tak było wszędzie, tak też było i we moim Chorzowie. I sami te roski wspominają się szykowniste sztrofki Józefa Knosali, pisał on po niemiecku, przetłumaczył to mój kamrat Peter Szczepanek, a kiedy idzie powiedzieć tak. Nocą, gdy niebo zapłonie czerwonym żarem, gdy ogniste iskry tryskają z wysokiego pieca, gdy grzmią uderzenia młotów, muzyka pracy, która jest taka piękna. Jak bogata Twa ziemia, węgiel i kruszce, jest serce Twego narodu wierny Tobie. Czuję uderzenia pulsu, kiedy koła się kręcą, mimo sadzy i dymu, jest dla mnie taka piękna. Na takie obrazki nie poradzili doskać się Ślązoki bez te 15 ostatnie 5 lat. I nikie w kalejdoskopie metlają się teraz przed oczami obrazki i wydarzenia, wspominki, którymi się futrowali moje przodki i te roski drugna i osum. Bildy mojego Ślązeczka, mojego miasta, mojej dziedziny. Niepełny to obraz naszego pięknistego Śląska, szykownistych miastów, bo nie dosie tej farbisty, a i do niedawna jest se festenie czarnej ziemi opisać słoweckoma. Werci się sam wspomnieć jednego strojka Poloka, Józefa Ignacego Kraszewskiego, który we takim jego tagę buchu napisał był tak. Wlekliśmy się szosą boczną aż do Königshity, gdzieśmy się zatrzymać mieli. Zajechaliśmy tu do hotelu nadspodziewanie wspaniałego i wygodnego. Pokój, przekąska i wino doskonałe, a jak na takim trakcie prawdziwie zadziwiające. Napisał ci to był we grudniu 1863 roku i do dzisiaj się to wspominą, co o tym moim Chorzowie i takie wywołane ludzie osprawiali. Poral drzewi w 1847 roku tamtejszy Ślązok Józef Lumpa napisał ci tutaj we książce dla szkolarzy takie słóweczka. W okolicy Bytomia kopią nie tylko rudę, lecz i ołów, galman, węgle kamienne. Tysiące ludzi mają stąd swe pożywienie, Szarlej, Królewska Huta, Laura mają takowe kopalnie, przy tym huty widzenia godne. A kiedy tak przewandrował we swoim życiu srogę połaci Śląska, pisał o moim mieście o Chorzowie tak. O milę od Bytomia ku południowej leży Królewska Huta. Tu dopiero jest w hutach żelaznych wiele do oglądania, na co by osobnego i bardzo obszernego opisu potrzeba. Na gruncie pobliskiej wsi Łagiewniki nie przestawiają nigdy dymić się piece wapienne. Miejsce przyjemne jest nieprzestannym dymem z hut zachmurzone, ale pomimo tego są tu piękne, po części żywymi płotami ogrodzone ogrody, za czym cmentarz ewangelicki prawdziwym kwiatowym ogrodem nazywać można. A zaś Wicenty Pol, autor poematu Pieśń o ziemi naszej, w rostolicznych briefach do swojej babeczki w 1847 roku pisał ci już zaś tak. Okolica Gliwic i Królewskiej Huty należy na Śląsku do najbardziej ożywionych przemysłów. Gdzie tylko okiem rzucisz, wznoszą się po polach samotne domy fabryczne, kuźnie i warsztaty, i wysokie kominy parowych maszyn i długie koszary robotników, a obok sterczą wszędzie mogiły rudy, żużla, węgli kamiennych. Żużelicą wysypane drogi, dymami napełniona nieraz cała okolica. A sadzą okopcone domy, pola i nawet i lasy na znacznej przestrzeni dookoła tych kuźnic. Nie inaczej pisał o Chorzowie już współczesny Mieczysław Orłowicz, który jeszcze przed wojną był zacałbrowany miastem, który prawił, co
Ogromne kopalnie węgla, huty żelazne i cynkowe sprawiają, że miasto to jest bardziej brudne i zadymione niż jakiekolwiek inne na Śląsku, a z dala przedstawia się jak las kominów, nad którym unosi się chmura czarnego dymu. Bardzo dobry przegląd miejscowości daje widok z góry Redena. U stóp góry na pierwszym planie huta królewska z mnóstwem kominów czynnych dniem i nocą, która wygląda jak prawdziwa kuźnia wulkana. Szczególnie oryginalny przedstawia się stąd widok wieczorem, gdy naokoło widać płonące piece hutnicze. Można jest taki Iptaj Fugel, który sztyc wspomina stare dzieje i to przy każdej możebnej przyleżytości, bo i o tym wszystkim tyści pewnikiem medykowali chorzowioki w tym pamiętnym styczniu 1945 roku. I można o tym, co na podzim łuńskiego roku te, co jeszcze w tej hucie bakają, już są tam przerobił bez 40 lat, fajrowali łuńskiego roku Geburstag 212 lat werku, 212 lat od pierwszego spustu surówki. Tego nie było nikaj. No i przodzi zbajstlowali huta, ani skorzy Welenina poczli rytować miasto. Tak, że teroski ze samym pośrodku miasta jest werk, chociaż corazki mniejszy, corazki mniej smędzi i chyba go już wnet blank nie będzie. Ostanie ją dupno dziura, taka jak teroski po zbulonym sztalwerku. I ino na ta utropa gawcy cię będzie ten powstaniec na Dynkmalu, Kowol, Chorzowiok, ze fresą Ligonia, kaj 1 i 3 maja pokładzone byli kwiatki ze szlajfami, choby na cmentarzu. Bo też jak kuknąć naokoło, to w szandy bali i na Kierchowie jest gryfni, jak we samym pośrodku tego mojego Chorzowa. Chorzowa, o którym pisał kiejsik jedny inszy, ale też współczesny pisarz, co ze sztalwerku styrcy nad mostem 7 kominów jak harfa siedmiostrunna, pomylona jakaś harfa pod niskim jesiennym niebem. I każdy ją mogę za daleka ujrzeć, mógł ujrzeć, bo teraz już ich nie ma, już ich nie nastykło. A kiedowni ze tych morcinów, pieców martynowskich, walili flamy przed spustym, to że na poczcie by amterką we plecyskach grzało, choby to była afrykańsko klara. Każdy, kto też przejeżdżał bez chorzów, genau wiedział, kej forbaj przelatywał sztalwerk i maszynki fyrtali ze wlewkoma ze dolnego sztalwerku na wierzchni i na walcwerk zgniatać. Ale tego już też nie ma. Jak to pepiki go dają, to se już nie wrati. Ino ryje się na gęba wołani. Florek, kajż ty jest? No i kuknijcie, no od tego 27 stycznia 1945 roku to wszystko było już zaś nasze, nie niemieckie. Jeszceśmy nie miarkowali niczego złego o ruskiej zależności. I ludkowie festenie się radowali, festenie byli ci hyrne i że już zaś na swoim będą bakać. A teroski chcą nam to odebrać, bo to bezmać nie zafajrować, kiedy to nie była ta wywołana czwarto Rzeczpospolito i no Polska Rzeczpospolito ludowo. To zaś polityka, trzeba śmiatać, bo od tej naszej polskiej polityki idzie ino chycić morzysko i laksyra. A wiecie o tym, co futbol i szpile sam na Śląsku odbywali się jeszcze na poradni przed wkroczeniem do Katowic Armii Czerwonej. To sam dla naszych ludzi najważniejszy zawsze był futbol. Już 12 stycznia Armię Czerwoną przekroczyła Wisła i z tą pierońską ławą puścili się wojoki na Śląsk. W Katowicach i Kańdzi też napoczła się panika i runtas, ale nie u futboloków. Taki ci Katowicer Zeitung pisał, kejby nigdy nic, ostro walczono 14 stycznia na boiskach śląskiej Gaulii. A przecież ku Katowicom i innym sam miastom Śląska kroczą 1 000 000 ruskich wojoków. Tyle, co to naisto blannie zawodzało naszym futbolorzom. Tego 14 stycznia na wszystkich tych naszych sportplacach grali, a że się kurzyło. We szpilu 1 FC Katowic, ze Preußen Hindenburg było 1-2.
TUS Lipiny zremisowało z RSG Katowic 1-1. Nasza chorzowsko-Germania Königscity po wojnie AKS Chorzów przegrała z WKG Romergribe 2-3. Tyż chorzowski SVG Bismarckite zremisował z TUS Szarlej, a na ostatek VR Glajwic wygrał z TUS Świętochlowic 3-1. I szłoby tak samo jeszcze rządzić, o samtych krajsklasy, kaj grali futbal kluby z Bytonia, Bogucic, Michalkowic, Radzionkowa, Piotrowic, Oświęcimio czy Karwiny. W tym czasie jeszcze planowali kolejną rundę szpilów na 20 stycznia i wszystkie tropili się o to, jeśli będzie na szpilu TUS Świętochlowic ze pierwszą drużyną FC Katowic, albo nie, bo wszystkie miarkowali, co kibice tych futbal klubów weselnie się nienawidzili. Sprawił o tym już pora od po wojnie nasz wywołany futbalok Ewald Cebula, który grał mocno razy w reprezentacji Polski przed i zarostki po wojnie. Wiecie, było jeszcze taki, że Chorzowski Futbal Klub ugruntowany w 1910 roku, kiedy się bez lata roztomiajcie mianował Towarzystwo do Gier Sportowych na Trawie i zarejestrowany był pod mianem Verein für Rasensport Königscity, AKS Królewsko-Huta, Budowlani Chorzów. Bez wojna mianował się Germania Königscity i fungował cięgiem. Drugi chorzowski futbal klub, Ruch Hajduki Wielkie, to o festynie polskim rodowodzie bez wojna był zlikwidowany, a jego plac zajmował Bismarck-Hiter Sportvereinigung, w którym grał nasz wywołany Gerhard Wodarz, który wcielony do Wehrmachtu cyknął do Andersa. I kiedy się trafiło, co te oba futbal kluby grali zesia, to na stadionie futbaloki go dali dosia ino po polsku, po śląsku i nie było skuli tego żadnych nieprzyjemności. Jak wspomniał jeszcze nie tak blank dawno Teodor Wieczorek, futbalo Germanii Königscity. Zemrzyło mu się 26 maja 2009 roku we Chorzowie, po boczku świetna jego dużyzką, ale to już jest blank insza bojka i o tym można porozprawić kiedy indziej. A teroski to by można było na tela i w to chce, niech fajruje wyzwolenie swojego miasta i nie ogląda się na tych wszystkich nawiedzonych, na tych wszystkich domorosłych historykerów, którzy teroski fort i jednym cięgiem osprawiają o nowym zniewoleniu, o nowym ruskim jeństwie i kiedy szteruje to, co jest skuplowane ze naszym życiem we powojennej Polsce. Eugen z Pnioków.